الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añárattú noiya nelaiyé de Bormar textbookor bútore só classor English zibá endilla foródde asó, onora beggín bála asó né? Acá de ummid gorá zar onora beggín bála asó buli. Hás gorí aijjar videot mazé añára lesson 3 zibá niki asé ibáre saiyum. Ar ekkán request onora beggínoré, hás gorí onora video wá zodi WhatsApp ot faiyó de óite gele, honó uggwá báiyottún faiyó de óite geleyo, Rohingya Online School hoi YouTube ot mazé search goró de óite gele Burmese, English, híndilla 10 class, ehón 12 class dóra óiye, fottí uggwá classor video tulibálla kucíc goríbi. Ére hodún tuilla asé, kintu 11 class edde 10 class no tuli ze giya, 12 class inoré tula no za. 10 class foijjonto lamar mikká añára fottí uggwá classor video ókkolore tuli, ar mumikká yó tuli zaiyum. Onora support goró de, ebala zendilla niki support gorór, mumikká hébabe support gorí zodde óite gele. Ar eén gorí hoiyum, one zodi adá class uggwá student óileyo, one añí zodi 10 classor fonná foraileyó, tuñí adá class fuaiyó buzí fare de héndilla gorí foraibálla kucíc goijjum. Hás gorí onora beggínoré ek mon ek diyane ek nozore sobokore saiban, sobokore sai dusra dusra onorar student ókkol, onorar cóñço cóñço báiyaindor hañsé video wá foóñsai diban. Eddúr aros freely forai di fonná buijjó né ze, mana añí honó YouTube ottún thiañ faida no buijjó, acá gorí buzí táikkon. Tóile añára lesson 3 sai hotá no baraiyóre. Lesson 3 mani 3 nomboror sobok, mani ze yar fore diyé de greeting. Greeting mani mulakat gorón. Ki gorón ze? Mulakat gorón. For specific event. Specific mani sira gorí, alada gorí hoó. Event óileyo, ude alada gorí sira gorí ki óibolla? Dola óibolla yó, eén hoit fariban. Yá toba honó uggwá bolla meet óibolla yó, eén hoit fariban, one buijjó né ze? Accá. Tarfore añára ekká lamar mikká lami, iyóntun ki gorí giya baijjó no, añí yián lei felaiyum, tobe ekটু táko na. Yar fore aiyí, tarfore hoódde sóon onora, yián buijjó buli acá gorí, yar fore hoódde season greeting. Season mani mousum ókkol, ottó ókkol, greeting mani ottó zendilla niki baricár uggwá ottó, Bormar mazé tinnúa udu asé. Uggwá óilde nui udu, mu udu, fo udu, yáni zendilla niki añárar hotár mazé hoó fore de óite gele, yáni cold season, hot seasons, raining season, yáni three season Bormar mazé. Kintu oinno country ókkolor mazé, different country mazé, different situations, different seasons, we know already, but we can't talk to everything in this class, because we just focus three season. Okay? Añára just mottor focus goijjí de tinnúa season or uore. Oinno decót mazé bout dhoilla dhoilla season ókkol táki fare, bout kisimor kisimor giya ókkol táki fare. Añárattu just inor ki no, inor uzu focus diya foredde no, inor uzu diyan diya foredde no, one ze. Te hé hísabe season or ki bole, totaaluk ókkol, yáni mulakat ókkol, ehón de buijjó né? Ar uggwá no hoi, describing weathers and place. Describe mani, describing mani fofra gorir, ehón de zahér gorir. Añára ki gorir? Zahér gorir. Añárar zin niki anaisa, mani añárar hodin komzuri nai niya, e komzuri inore añára zahér gorir hode, ehón de. Weather mani mousum, cítkailla mousum, horainna mousum, yáni weather hode ibá dinolla estemal gorí de. Season hode ibáre mousumolla estemal gorí de. Aijja dinor mazé goromor halotot mikká óiye endilla uggwá no hoi añára, aijja roid mikká, aijja zor mikká, etukkunor mazé one weather estemal goríba. Ere asé ehón cítkalor mousum hoiyóre uggwá hotá no, ibá baricár mousum, ibá endilla aluthar mousum endilla uggwá no hoi, etukkunor mazé óile English or mazé season buli hoiyóre hoó za. And place mani ar zaga ókkol, acá gorí añí onora buzí faijjí. Vocabulary mani word ókkolore hode vocabulary, hode nize. Match the greetings cards with the, accá to match mani ki goró bole? Uggwá loi uggwá háre de héen gorí lagai don hode. The greeting hode zin niki mulakat ókkol asé, maincór mulakat zin niki asé, honó uggwá manúic loi uggwá manúic dola ói zaite gele, foila cúru zibá niki uggwá niki mulakat goré, "Assalamu alaikum" hoó, héndilla Kristan ókkol óite gele, "Hello, how are you, my dear?" Héndilla hoó, bout dhoilla dhoilla gorí tará hoibo. Musolmanor goille, "Assalamu alaikum", héndilla gorí dase torikare estemal goríbo. Tóile etukkunor mazé English or mazé ibáre hoó de bole mulakat, ziyán ekkán añára hoi Rohingya hotát, yiánor English or mazé greeting hoó. Cards mani, card mani amotto smart card no. That is not related. Smart card loi honó related no. Ibá card hoile honó ekkán card loi honó ibá related no. Ibá óilde just ziyán yiánor buzai diya. Ziyán yiánoré endilla hoitó, travel hoi faitto. Añára ar uggwá word zanibálla buli añáráre ki diyé yiánoré, cats hoiyóre añáráre buzái diyé. With, fúañti bóle. With, kintu with mani hoilé fúañti hoilé hon, loiyóre hoilé hon. They, ibáre bout zone the fore. Mane, baáz zone the, ar hodúne they, bout kisimor kisimor pronoun. Yar fore son, nelail nelok, appropriates getting. Appropriates mani óilde, añárar hotá mazé óilde suitable. Laikká hoó de endilla, ar ki ókkol? Mulakat ókkol gorí de, zar zar laikká taré taré óhon gorí de, maincé uggwá loi no hoó, uçá cítkale, maincé no hoó né cítkale hom, cítkale de tui uidda uidda óile, giya hoicá kuwala dán no, hoicá kuwala dán no hoó, endilla hoó de hotá no hoó, endilla horan mare de tui ki zagin gaa diyé de tui gile, endilla jacket gaa diyé de tui gile, bura kuwala de endilla hoó de hotá no hoó, endilla ze ottór hé nine nine hoó de, buijjó né? Yáni ibáre suitable uggwá word asé de English or mazé, laikká hoó de Rohingya hotár mazé, tui íbar laikká, tui zagin íbar laikká, tui bazu íbar laikká, tui kita íbar laikká, tui kalas íbar laikká, endilla no hoó, yiánoré hoó de. Tui zase e word íbar laikká, tui boicíc íbar laikká, hoó de ibáre, hoó de yáni ze, acá gorí buijjón. Happy New Year, yáni Happy New Year mani noiya bosór óile, noiya bosór golile, oinno oinno zedún niki zat asé, iín ókkole din ibáre kengóre noiya bosóror kúcir din mana. Héndilla añárar bútore yó mana de bout lot fa zar. Tarfore Merry Xmas, Merry Xmas din hoiyóre añára Merry Christmas hoit faijjí mane ze, ibá Christmas zibá niki asé ibáre X diyóre apostrophe S diyóre bari gorí furai diyé ze Kiristan ókkolor din, mane ze happy holiday, yáni kúcir cútkir din. Happy birthday, yáni kúcir zormodin. Getting well soon, honó uggwá maincóttun biyaram óiye, toratori toratori gom ói zagói loi, ibá uggwá ki goré, dini toratori toratori gom óibolla, honó uggwá de ki goré, fiyo bua goré, tara uggwá kúci goré, tara uggwá kúcic goré, yáni try goré bo. Ibálla estemal gorí diyé ze, ede tori sóuwan fañssán sóbi yó diyé, sóbi iún loi hára fang gorí gorí añáráre dito hoór. Ek nombor mare son, sóbi yián dekí añáttun ki buzá foribó? Or word hoiyé de hotá un loi buzá foribó. Ede sóbi yián añára dekír de, foila cúru ziyán sóbi asé, yiánor mazé añára hondilla dekír. Bora yían ze añára, yiánor mazé añára diyum de, ekultún aníyore happy birthday diyum. Manúic uggwá zodi, mane, onora no fúne, aijja añár zormodin endilla, ki hoó de, kep haçi há giya, bom haçi há, bout dile haçi no háne, ibáre hoó de happy birthday, kúcir zormodin hoó. Yar fore aiyóre zibá niki dekér, ibá uggwá buijjá dari tari hoddúr dekón, sul tul hondilla, átot mazé maik loi, sair hágottú maik dekón, ar uggwá bot gas tot gas dehá diriya. Toi ibá óile añára ki hoiyum? Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Xmas endilla no hoiyum, Xmas endilla gori añára no hoiyum mane ze Kiristan ókkolor din endilla hoiyum mane ze. Toi ibáre yó giyói number 3 mane zibá niki añára yián sóbi dekír, sóbi yián dekíyore añárattún hondilla buzá zar. Sóbi yián dekíyore zendilla niki honó uggwá maincór, sóbi yián dekí buzá zar de noiya bosór uggwá gorí dóiti gile bosór ibát mane manúic ókkole endilla fodda fodda ki fura, dhus dhus bum ókkol fura de maincé, ki hoó de Bangala hotár mazé virus, virus. Dhus dhus fura de endilla, endilla fura de endilla fura no lage. Ar uggwá añcá fang gorí di, toi ibáre ki hoiyum añára? New Happy Year. New no hoiyé añára, ede diyé de endilla hoiyum, Happy New Year. Noiya bosór, noiya, yáni kúcir noiya bosór endilla hoitó de, buijjó né? Yar fore sóbi yián dekí añárattú ki buzá zar? Sóbi yián hoitó sar de, getting well soon, yáni honó uggwá maincór biyaram ókkol sail saile giyé de ehón din no zani, ful tul hoddin ibár alamot buzá diribo. Bála ói zaibo goi. Endilla in Kiristan ókkol asé, beci tarár related word ókkol, endilla Mog ókkolor related word ókkol tará usage goribo, buijjó né? Musolman loi related word ókkol tará estemal no gore. Héndilla tuñí zodi añáttu fusár goró de óite gile, sainna fidhari ki hoó? I don't know clearly about that. Añí no zani asole uggwar ki hoó. Kiyólla hoite gile, ítara no leké. Héndilla hodún word ókkol. Buijjó né? Toi añí hoi no faijjum no, sainna fidhari ki hoó, uní hoi no fariba, maybe. Lot fon asé, oinno dilla gori kek tek banai fariba, dile no fariba. Accá, to yar fore añára ibáre ki estemal goijjum, endilla óile getting well soon, endilla hoi mane ze, iba ki dehá zar ze, fuain suain hodún uçé kalar, ar kalar de óite gile, ítarattú yián ekkán cútkir din uçé zano né ze, cútkir din de óite gile yián ki hoiyum ze añára happy holiday. Kúcir cútkir din hoiyé de, buijjó né ze, acá gorí buzí faijjón. Yar fore lamar mazé ekkán añára jinis diye, yiánoré sai. Match the pictures with the adjectives in the box. Hoór sar de match gorí don, uggwá loi uggwá hára fang gorí don, the picture, hoór sóbi gín loi eriya. With, fúañti, ar loiyóre, the adjectives. Adjective hoóde honó ekkán jinícor taarif gorá, yátoba goods yátoba bads. Mane ekkán jiníc hóraf óile hoó, gom óile hoó, yián ekkán íbar adjective, íbar quality buzái de. Quality mani íbar mehénnot, íbar dase quality, íbar dase hoddúr takkar manúic. Masalan, uggúa ekkán jiníc, uggúa mobile, smartphone, yáto iPhone, yáto uggúa asé Vivo. Honnúa hoddúr quality ola, honnúar hondilla dam ola. Te hér bútore usage gorát mazé bec hom. Ín nai, yar age onoráre adjective or video ókkol upload goijjí, onorá un sai faribán. Uggúa bála, uggúa hom. Honó ekkán jinícor taarif gorí dibar hoóde adjective, baikká tañí dur buzái no ze. Yar fore tuáñttú furusat saite mone hoilé añár grammar Play Store zaiyóre onora sai faribán, buijjó né? Toi box mazé feti ókkol mazé feti mani feti unot diyé de na. Inore estemal goittó hoóde no ze. Toi añára eçé uggúa word diyé só, snowy. Yáni snowy mani añára ki hoi? Kuala hoi de no ze, naki no ze, naki gorom wala hoi de ze. Mane monot goró, añí tuáñre yar age hoór, sair class ot hoór iín. Windy mani ki ola hoó? Roit ola hoó de na, zor ola hoó de na, thánda ola hoó de na, borof ola hoó de, monot goró. Cloudy mane rainy, endilla sunny. Okay, añára ei hísabe hotá no bari hotá cúru gorí félai. Añárar uggúa snowy, héçe diyé de snowy, kuala, ei ze windy mani boiyar wala, cloudy mani miyula wala, rainy mani zor wala, sunny mani añára uggúa no hoi, gorom roit wala, endilla no hoi, ei bela estemal goijjé de ze. Tarfore héçe bútore añárar eçé sóbi diyé, sóbi ín loi asé, eçé diyé de un loi nahárer. Nahárer de tala miyula yiánore añára dekír. Yián ekkán miyula. Mane kuala hono no, snowy mani to kuala. Naki no ze. Te hé hísabe añára yián mazé ki diyum? Miyula de to dekír ibár zonde yián mazé cloudy hoiyé de asé di diyum. Hondilla añára hísabe word honnúa ainno mai word fore just onore ki goijjón de? Dair mari zonde. Ei ibáre aniyóre de asé yián mazé di diyum. Buijjó né ze? Tarfore next uggúa añára word ore sai. Yar fore 2 nombor sóbi yiánor mazé añára ki dekí só sai? Yiánor mazé añára dekí de uggúa mela fuañdi aiyér, yar fore zor der. Zor der de dekíle ki hoiyum añára? Rainy. RAINY, rainy. Te hé hísabe word ibáre aniyóre yián mazé diyum, ibáre ki hoiyum? Rainy. Okay. Añára hé hísabe duwá word ore ehón fai félaiyi. Tarfor word añárattún añí tuáñrar amottú dari mari, tuáñrattú amottú forai dibi de yiánollai dari gua mariyóre añí rakí. Ene ze, yar fore 3 nombor ziyán zaga dehá zar, yiánor uzu ki onora nozor disón. Yián óilde kuala dhoilla lager, zaga yián ki dhoilla lager? Kuala dhoilla lager. Kua óile English or mazé ki hoó? Snowy, snowy. Ki hoiyum? Snowy. Okay, snowy hoile añára snowy word ibá hoçé asé saiyum de, as snowy hoóde word ibá eçé asé. Word ibáre añára yían aniyóre diyum. Hé hísabe ehón 4 nombor mazé aiyóre añára ekkán yían mazé sóbi dekír, gas tas loiyóre yían dekón, ibá óilde roitola. Roitolaré ki hoó hoitó gile sunny, SUNNY, sunny. Sunny word ibá honót asé endilla óile yíanot asé. Word ibáre aní yíanot di diyum. Eçé ekkán arekkán sóbi dehá zar, són onora, boiyar toiyar loi zor der, gas gusala loi boiyar toiyar loi. Te yiánoré hoóde English or mazé óilde windy, WIN, windy, YD. Windy hoóde word ibá honót asé endilla óile añára tuwai saiyum, windy hoóde word ibá yíanot asé. Añára yían mari di diyum. Acá gorí eddúr onorallai perfect óiye. Yar fore de asé, añí onorare lekí no diri. Just añí onorare dari mari di diyum, onora attá faiban. Next page ot mazé zai añára endilla óile, añára next page ot mazé ese video to lamba no óibo. Uggúa video adá gonta óile foribo, sorry. Yar fore aiccí añára ene mazé foóñsi giyói, ziyán niki onosón. Number 3 mazé onosón. Fill in the blanks using the words in exercise 2. Hóde boro bóle háilla cúr ókkolore, blind ókkolore, using hóde estemal goró. The words, hóde word ókkolore, lofzó ókkolore, in exercise 2. Exercise 2 mazé ze word tún niki onosaiyó, ún diyóre, fú fú ún diyóre tuñí zaga yían dot asé, boro endilla hoiyé de ze. Tóile añára ekkíni gorí nozor di sai endilla óile. 1 nomborot uggúa dua sailé añára buzi zaiyum bóli ze. Yíanoré no buzilé añára hoiyó né. The wind is blowing, BLOWING, blowing strongly. It is too cold for a picnic. Añára uggúa no hoi. It is wind, hóde boiyar. Wind mani ki hoiyé de añára? Yar age foijjí de. Wind mani boiyar no foijjí de ze. Ekku de sóna. Wind Boiyar, e boiyar ibá. Win, Win, e boiyar ibá bóle. Añí tuáñrar amottú nizai. Boiyar híba bóle keéngoríbo? Baibóu. Mane, baát tákibo hoódde. Boiyar íba baibóu. Strongly, doro gorí boiyar íba dase keéngoríbo? Baibóu. It is too, hoódde it is too mani, iántun negative mani loiba. Masal tuáñra honikka fusár goijjé, "How are you?" hoiyé. "I'm not bad," endilla hoiyé. Kintu sentence to tuáñrtu negative hoiyé, kintu meaning ki? Positive. "I'm not bad" mani añí hóraf noói, yáni añí hóraf nái. E hoiyé de. Zuab hondilla hoiyé de, "I'm not bad." Añí hóraf nái. Kintu actually ite hoitó saidde ki, "I'm so fine. I'm so so." You can use this sentence. But tuáñrtu mone raká foribó de ki hoité gele especially ekkán jinis, zettún mazé niki one too hoi estemal goijjé, yiánor maana negative onottú lowa foribó, yiánor maana too fine, buzó né no? Inde bul, ite ki hoitó saidde maani negative lowa foribó, yián añí mumikká class goijjum, yátoba añí uggwá class or mazé yiánore remind goijjí, onorattú mone asé né hoói no fari. Añí uggwá foila cúrur mazé channel toiyari gorí, 2-3 mac bútore añí uggwá video toiyari goijjí, yó mazé asé. Tók, tarfore guálle diyé, yar fore hoódde for appendix mani uggwá appendix hánar mazé, yáni appendix hoilé no buzó né ki? Uggwá, añára uggwá piye bówa gorí de asé, uggwá hána há de yíanoré kúa battó hodúne, ar hodúne beci appendix buli hoó de. Tói yían mazé ki diyum hoité gele, guálle mazé win di diyum, WIN, win, DYD, DYD, windy, WIN, win, DYD, windy diyum, ek nombor guálle mazé windy dile fariba, osubida nái onottún. Tói ehón añára dui nombor fori. Dui nombor mazé ere kitab olaye lekédde, in winter, in winter, in winter, it is cold and guálle. In winter, winter hoóde hotá gánore, añárar hotá mazé hoó foré de hoité gele, cítkal. Cítkal añára gún hoói, ei cítkalor ottót mazé hoóde. In winter hoóde cítkalor ottót mazé bóle, it is cold hoóde ebela hoóde thánda. Thánda hoóde hoité gele, en baade, thánda yó baade hoóde arekkán jinis asé, yián ki? Cítkale thánda yó táke, arekkán ki táke? Kúa. Kúare Inglicot ki hoó? Snowy, SNOWY, snowy buli hoó de. De guálle ibá mazé ki diyum dile, snowy hoi diyum. Number 3 mazé hoódde, don't forget to take your umbrella, it is going to be a guálle day. Hoitó saádde, don't forget, no foóraiyó. E hoódde, to take hoódde luware, your umbrella, onor sátire. Onor sátire luwa hoódde one no foóraiyó, hoódde nize, it is going hoódde zat asé endilla hoilé hon one. Solat asé endilla hoilé hon. To be, óit fare hoilé hon. E hoódde uggúa. Guálle day hoódde aziya ek din hoódde zóror din óit fare. Ki diyum añára? Sáti loito hoiyé de kiyólla buza foribó de, sentence buza de, sáti lobolla no foóraiyó, ere zór óit fare. Maybe hoiyóre estemal gorí, tobe tará estemal no gorí. It is going to be a raining. Ki hoiyum? Raining. Añára RAINY, raining diyum. Ene mazé ki diyum? Guálle mazé raining diyum. Acá gorí añára buzi farir. Number 4 mazé zon añára, let's go for walks. It is. Let's go. Hoódde za cúru goró. For walk. Yátoba áñça cúru goró. Ki goró? Áñça cúru goró. Gorom zettót ói giyé hoódde áñça cúru goró. Ki, sorry. Hé durot áñça cúru goró. Ki hoiyum endilla óile? Áñça cúru goró. Hono ekkán zagat zai áñça cúru goró. Kiyólla endilla óile? Gorom óibo de tálla. Yíanoré ki hoiyum añára? It is sunny. Ebela beci gorom hoódde áñça cúru goró. It is sunny. Guálle mazé diyum de sunny. 5 mazé hoódde, it is guálle, it is guálle hoi baade tíaye. Yián ekkán guálle hoi de, I think it will be rain soon. I think, añí báfi de, it will be hoódde óit fare. Mane, rain soon, hoódde deri no ói zór óit fare. Kiyólla zór óit fare de? Mosolon, it is cold. Ar eggúa hoiyum, it is cloudy. Ehón miyula. I think, yián level, I think, añí thári de, it will be rain soon. Deri no óite zór óit fare, ebela miyula óile tálla deri no óite ki óit fare? Zór óit fare, endilla hoiyé de, buijjó né? Te hísabe yián mazé ki diyum? Cloudy diyum mane ze. Yar fore añára number 4 uore ekká gorí focus di diyan di sai. Añárattún buzá aibó, in beci easy, easy hodún jinis, onorár lai asé. Class 6 óile de Bormar fuela furan nottún aró beci easy goijjé kitab inore, buijjó né? Ask and answers the questions about these pictures. The first one is given as an example for you. Okay? Hoitó saádde, as an, ask, fusár goró, En baade hoóde answer juab fore de question sualunor about hoóde babuti, e babuti hoóde this picture, e sóbiginor babuti. Hoóde first one is foila cúrur uggúa given diyé hoóde as an example hoóde mesal hísabe foila cúrur uggúa diyé onolla. Yáni, tuáñlla buli diyé diyé. Tóile añálla de onolla ri, okay? Yar fore onolla uggúa example diyé de hoile bole sunny. Inde ki diyé de? Sunny. Roituwala. Ekzone sual goredde, is it sunny? Ya, is it cloudy? Sorry. Is it cloudy? Yáni, yián hono. Hono sunny, ere foila cúrur mazé sunny hoi diyé. Roituwala hoi diyé. Is it cloudy mani yáni kuni miyula wala niki hoóde. Ekzone sual goredde, aijja gorom hoiye. Hoóde aijja hoóde soro giya miyula wala niki endilla hoiye. Kintu gorom de hoi fele, thatkara gorom de hoi fele. Aijja hoóde miyula wala niki endilla hoóde. Hétun mazé juab de hoóde, no, it is not cloudy. Aijja ase miyula wala no. Ar motto hoóde, it is sunny, hoóde aijja roituwala. Ek nombor buza giyé ze, dui nombor sai. Windy mani boiyar wala. Ekzone sual goredde, is it sunny? Aijja hoóde roituwala ne? Juab de, juab dedde, no, it is not sunny. Ar roituwala no. Amotto cúndor gorí ítare buzai dedde, it is, yar mazé ki din zara endilla, it is windy. Gas uggúa fori zar sed no dohoni ze, it is windy, aijja boiyar wala. Tarfore ar uggúa no hoi stormy, yáni tuan wala. Endilla no hoi tuan wala. Ere boiyar loi tuan loi bec, mane ze uggúa boiyar ba ar uggúa tuan, bodda tuan, ibare stormy buli hoó ze. E kitab wala ekzone sual, aijja to tuan wala hoiye, ekzone sual goredde, it is snowy, aijja kuwa wala niki endilla hoiye. No, it is not. Ki hoiye ze? No, it is not snowy. Endilla hoiye, aijja kuwa wala no. Yián to lekí de ze. Añí ere lekí no dir. Onora añí fori de fuare, ki gorí ba? Memorize gorí felaiban. Okay? Tarfore ite amot no buzar, buzari de cúndor gorí, it is stormy. Zor wala ye no, aijja ase ki wala, tuan wala, endilla hoi de ze. Yar fore number 4 ot mazé leké de hondilla, cloudy mani miyula wala. Is it windy? Aijja ki wala niki ze? Boiyar wala niki, yáni windy, boiyar wala niki endilla hoi ase, ki ze sual goijje, kintu hoi de ki wala, cloudy miyula wala endilla hoi fele, ekzone sual goredde aijja hono tuan, yáni boiyar wala ne, hoi de ki hobo, is it windy endilla hobo. To juab de yai de, no, it is not windy, aijja boiyar wala no. Amotto answer ar motto dibo de hondilla gorí, hoi gile, it is cloudy, aijja miyula wala bo, endilla hobo ne ze. Ar uggúa yián tun onora dekí felaigon, kuwa fore dibe dekí felaigon, ibare snowy buli hoó. 5 or mazé ekzone sual goredde son, is it stormy, aijja hoóde tuan wala niki? Hétun mazé ar ekzone juab dedde, no, it is not stormy, aijja tuan wala no. Hétun mazé ar uggúa báiye hoódde, buzai dedde de, it is snowy, aijja ase kuwa wala, endilla. Acá gorí onora jinis yián completely buzí faijjon. Yar fore añára next page ot mazé aiyí de óite gile becók cúndor gorí aró buzí faijjum. Just underline the adjectives in the sentence below. Underline gorí don bole, underline hoóde jinis yián añí onorare buzaite, ei yiánore underline buli hoiya. Yiánore hoóde underline. Yiánore hoóde underline. Yiánore hoóde underline. Tolottú ziba dait tain tainni, ibare ki hoó, uggúa underline buli hoó. Hoóde the adjective, ziba adjective asé, ibare hoóde underline gorí don hoóde. Honó ekkán jinisor tarif goijjé hoóde iba bodda, iba boli, iba leça, iba cúndor, e hoóde yián hoóde adjective. Buijjó né? Tarfore hoóde in sentences, hoóde cúru gunor bútore, óite wáiza gunor bútore, below mani tolottú diyé de unor mazé yá hoóde. Hísabe añára uggúa uggúa said de óite gile, sentence fori de óite gile añára buzí faijjum. Foila cúru mare sentence añí fori de son, Mandalay is a big city in Myanmar. Mandalay hoóde yián ekkán bodda town Bormar hoóde. Hé hísabe city hoóde town yián, yián ekkán dhoóñr hoiyé, yián ekkán tarif goijjé de. Tarif yiánore añára adjective hísabe tolottún underline goijjum. Just eddur hama. Kitab ola yián añára oral goijjé de, eddur añára gorí di. Yárfore city no hoó no foré, city no tuáñttú ki yián buzái no foré, kitab loi just underline gorí, underline gorí zeddur. Toi Mandalay hoó de yián bóle, Mandalay is a big city in Myanmar. Mandalay hoó de yián ekkán beci boro asé, mane town, mune hoile hoó na, buijjó né? Township hoó, buijjó né, city hoó, city estemal gorí fare, osubida nai. Tarfore hoó de Kalawan. Kalawan is a very clever town in the Shan State. Ziyán ekkán niki ibáre Kalawa hoile foro, ne Kalawan hoile foro. K L A W, Lo, Kalaw. Kalaw is very clean towns in Shan State. Ziyán ekkán Kalaw, mane Kalawa hoiyóre town asé, town yián bóle beci saf Shan State or bútore, yián to endilla hoó. Ei hísabe añárattún clean ziyán, C L E A N, clean hoiyé de yián ekkán saf hoiyé de jinis yiánore añára adjective hísabe loiyum. Very hoó de jinis yiánore no loiyum añára adjective hísabe. Mane clean hoó de yiánore loiyum, saf hoiyé de, saf yián tarif goijjé de ibá. Fuañsa no hoó, very mane beci hoiyé de, beci hoó de yián honó ekkán ibár kessú no hoó. Fuain beci asé, ere haró hoiyé honó, beggúnore hoiyé de. Yián adjective óit no fare. Mane clean hoó de yiánore loiyum. Yárfore añára sai, ar uggwá jinisore añára saile aró cúndor gorí buijjum. Ar uggwá sóo endilla óile. Añí date aní félai ene, tarfore, sorry. Palawan hoó de town yián bóle is beautiful with flowers is in almost every parts of towns, every part of the towns. Hoóre saádde, e ziyán ekkán mosal honó ekkán nam do na, Peluwa do, mosal Bormattú honó uggwá monor nam do. E zaga yián bóle is very beautiful, hoó de beci cúndor zaga hoó de. With hoó de loiyóre, yáto fúañti hoó de, mane ze with mana loiyóre, yáto fúañti ki loi bóle endilla óile flower loi, ful loiyóre. In almost every parts of town, every part of the town. Fottí ekkán town or hissa hissa, part mane hissa hissa, mane ze ere jinis yiánore sentence ibáre ful hoó de híbare yó ar town hoó de jinis yiánore beggúne tarif goijjé de hone beautiful hoó de jinis yiáne tarif goijjé. Beci cúndor zaga, lafazo endilla hoiyé de, mane ze, te hísabe añára beautiful hoó de jinisore ki goijjum, tolottún dari mari diyum, underline gorí diyum. Yárfore number 4 ot maze hoó de son, my hometown is small and quiet. Añár home, añár, misal, añár hometown hoó de jinis yiánore, añár hometown hoiyé de ze, is small and, small mane sóñro, and quiet, endilla hoiyé. Ei hísabe añára sóñro yó endilla hoiyé diya. Nizam wala yó hoó na. Te hoó de tíkile, ei jinis yián sóñro hoiyé de jinis yián kiyóre buzaiye, quiet dara añára kora guñçare underline goijjum. Yián guñça adjective hísabe mani loiyum. Buijjó né ze? Number 5 ot maze ar uggwá jinisor onoson saile buzaibó. Yangon is busy and noisy. Noisy. Busy mane beci abas, beci mane toratori, mane honó ekkán hamor mane nai din dilam noi. Dua dite dua dite ibáre hoó de busy. Ar N O I S E Y, noisy mane abas, mane beci abas wala. Mane beci abas wala. Yangon hoór zaga yiánor maze, masal ze honó ekkán town or maze duandar ókkol beca beci besa kina ó, ére dase ar beci uzara ókkol ó. Ei uzara inore hoó de noise, zin niki besa kina, zin niki manúic ókkol beci táke, gari gura ókkol beci aiye, yiánore hoó de busy buli hoó de. Acá gorí añí onora buzit faijjón. Yárfore ére hodún jinisore onor muúntu aní diye, muúnor yó añára saitá cúndor gorí buzit faitté gele, añára kolon yiánore ar uggwá video t maze saiyum, yiánor maze beci norom jinis ókkol de yiáno same, joins the, join gorí don bóle noun ókkolore and adjective loiyóre. Mane as show below, hoó de tolottún dahái de hín re dase engori engori ere uggwá dahái di diya, engori engori di do. Ek nombor colon edde, dui nombor colon. Ibar ere noun edde adjective dunuware ki gorí don, buzái don, uggwá noun óibo, uggwá adjective óibo. E tará dunuware dase show gorí gorí ere zendilla niki kitab ore dahái diye, héndilla gorí one dahái don. Yáni video uggwá tonore buzáir sádde ki hoóite gele, fata uggwá tonore buzáir sádde, noun hoó de jiníccore one sinit faijjone, adjective hoó de jiníccore one forisoy gorit faijjone. Ei jiníc yíanore onore describe, mane ki goittó hoó de, proper goittó hoó de, kitab ore show goittó hoó de, acá gorí añí onore buzit faijjum. Ettú conclusion saiyó onora beggúnore hás gorí tehe dilor sáte cúkuriya. Thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe my channel and click